Habis. Habis. Mama antu ya, Ma? Bentar dulu ya. Antu. Antu. Ya. Udah minum ya. Mama. Mama, bukan lagi, Ma. Bukan lagi ada, Ma. Antu. Antu, Mama. Mama. Satu. Mantu ya. Iya, boleh. Sayang jam ya. Boleh. Sayang jam ya, Ma. Jajan. Mama jajan. Mau jajan. Bentar, Kak, kedua. Mau. Ah. Jajan, Mama. Mama pelan, angkat. Mama jajan. Habis. Makan. Kakak, Kak. Tadi dingin dia. Ayah Allah longi deh, asup kena Duduk di atas. Dingin. Sini ya kan.
Bisa sekolah sih. Ikut dong. Bahasa Indonesia.